Hey yo, what's up? Welcome back to my channel. Halo everyone, welcome back to my channel. Aku mau nginformasikan ke teman-teman dulu kalau aku udah jadi Alice. Kalian tahu kan kalau Alice itu adalah fansnya dari Victon. Aku suka banget sama Victon, sumpah parah, seneng banget aku sama mereka. Semenjak aku nonton lagunya mereka yang Nostalgic Night, Gryunbam, itu sumpah tuh lagu bagus banget. Dan aku langsung suka banget per karakter membernya ya. Dan aku memang suka sama semuanya dari bias pertama aku tuh Byongchan, terus Subin, terus pokoknya aku rutin ya Chan, Seungsik, apa namanya, Sejin sama Seungwoo. Ini Seungwoo comeback dong, ini comeback, benar-benar comeback dia di MV ini setelah kemarin dia X1 bubar ya, itu sad banget, tapi ya positifnya dia lebih cepat comeback ke Victon. Oke, daripada kelamaan langsung kita lihat aja kayak gimana teasernya dan judul lagunya Howling guys, Howling, apa ya artinya? Aku nggak paham sih. Oke, sebelum kita ngereaksin teaser ya, seperti biasa teman-teman jangan lupa menekan tombol subscribe, aku lebih lebih kecil dan lebih semangat lagi untuk bikin reaction bareng kalian, dan jangan lupa juga menekan tombol lonceng notifikasi dengan menekan tombol tersebut kalian menjadi orang pertama yang tahu kalau aku upload video. Oke, nggak usah berlama-lama, langsung kita lihat aja ini dia Victon Howling MV teaser. Let's get it. Oke, openingnya langsung Seungwoo. Oke, Hanse. Siapa? Hejun. Aduh, Byongchan ganteng banget. Aduh, itu. Oh my god, bling pancap. Sumpah play aim. Kalian benar-benar mencapik-capik ya. Aduh, itu cuma 23 detik tapi kayak endingnya tuh loh langsung Seungwoo kayak wah gila, senang banget aku. Oke lah, ini aku udah bener-bener gak sabar banget kayak gimana nanti MV-nya, dan dia comeback-nya tanggal 9 kalau nggak salah, tanggal 9 hari Senin nanti ya guys. Kita nonton bareng-bareng lah kayak gimana. Aku mau ngumpulin para Alice untuk kita nonton bareng-bareng ini Victon seapi apa videonya, dan comeback kali ini aku harap sih bisa lebih baik lagi daripada Gryunbam ya, karena Gryunbam itu sumpah lagunya bagus banget, dan aku harapnya lagu yang Howling ini lebih bagus lagi. Teman-teman kayak gimana nih untuk MV-nya si Victon dengan Howling ini, bakal flop atau bakal bob? Komen di bawah. Oke, terima kasih sudah nemenin aku nonton bareng. See you next video guys, bye bye.